Таксист. ХӀун машен тӀехь дӀайотал сих? Хьо мила ву, сан ваша? Со секретный агент ву, спецзадание. ГӀуллакх доцург ца дуьйцу, дӀайота машен тӀехь. ДӀавала, сан йиш ма яц, болх беш ма ву кхуза. Сан магат де, награда лур ю, медаль лур ю. Медаль лур ю? Лур ю. Ахча лур дуй? Ахча лур ду, шадерг лур ду. Телевизор чохь гойтур вуй? Телевизор чохь массо а меттехь дуьнен тӀехь гойтур ву кху, УМ ТВ, ТВ Марта, массо а каналаш тӀехь. А Гуьмсехь гур дуй? А Гуьмсехь гур дац. ХӀунда? Ва дин дуьнен тӀехь гойтуш хьо Гуьмсехь муха ца гойту, гойтур ву дера Гуьмсехь. Всё, всё. А Гуьмсехь хӀун ду? Цигахь просто сан хила тӀейза ю, цунна дӀагайта хьаьжча, вара сан герой хилла. А, тӀаккха полный нала вер волуш ву кху, массо а журналаш тӀехь хир волуш ву кху. ХӀун журнал? Стел Ӏад, Орг, Комсомольская правда, иштта журналаш тӀехь хир волуш ву. Всё. А хӀун организаци ю, эр дарехь? ДӀа ала йиш яц со, дӀа ала вен везар ву. ДӀа ала со. Ага, ма ала, ма ала. Айла та. Во, во, соьца ша метта, соьца сацел, метта сацел. А виста ма хила, ваха ма вас. Кхетар йо? Кхетам. Вади, со гуш яро, со гуш яро. А, бау я да, я сюда я, айо, со такси да, сюда я, вороса. А со, я да, зикек да, сюда, дици да, со. Кхетар йо, кхетар, кхетар, ай, уэлли, шичу, шичу. Аруи, шичу, да, о, не, да, о, бил шичу. А, во, да, вот. Она, вала, юка, со, всё, давай, со, это, всё. Всё, чаккхила вай задание лайгӀата. ТӀаьхьа ца висар, дика хьавера оцу машен тӀехь. Бензинца Аргунский шел ойла дуттас. А, дика ча дутта. ТӀаккха организаци эр дарехь всё-таки? Да ма боху, вен везар ву. Та ваьлла, да. Хеш вар со вари? Вар. Сатета та бигот. Хезна сан ваша. Ой. Тхан задание ша кхаьчча. Годовщина. Да, да, цхьа кийла цӀаьза луш, ну? Цхьа кийла. Да, да. Ага. Возле клуш. Хезна сан ваша. Тхан пхи шо кхаьчча, задание. Серьёзно? Цхьа пхи кийла цӀаьза луш, ну? Пхи кийла? Пхи кийла, да. В честь 5 лет, да? Да, да, да. Всё, возле клуш. Хезна сан ваша. Тхан 10 шо ду задание кхаьчча. 10 шо? Да. Хаза юбилей. Цхьа 10 кийла цӀаьза луш, ну, сон? Али, хезна, брат, цхьа хӀума хьаста мегадари. ХӀора шарахь иштта шайн безам чӀагӀлуш, иштта цундела дукха луш дуй ахь цунна клубника? Дац, хӀора шарахь чу ечу, ечу чу хӀора шарахь цундела луш ду. Кхара юзар яри те. Хатя хӀокху коробкица дӀаюучу юзар ю. Хезна сан ваша. Мамин цхьа подарок елира, сан корзина дезар со диканаг. Мамин? Да, да, да. Ой, цхьа проблема яц, со как раз кечна боре вон. Ага, чӀогӀа дика. Молодец, вон, иштта веззин кӀант, мамин иштта еза, со ваца деза. Хезна, нам ца йона, мам. Всё, всё, со дӀавохуш ву. Хьан папа ву цига? Цунна цхьа коньяк достать дан деза. Давай, давай. Сан ваша, давай. Хезна, дота. Ой. Тхан сан йоӀаца свидание, Инстаграм чохь веза, чӀогӀа хаза, просто, да, термером, да. Ой. Первое свидание вечер, хезна, хӀун дара? О, давай, так, по-моему, чӀогӀа реза хир ю. Реза хир ю? Первое свидание, иштта ма яда, ага. Ах, вой со. Давай, давай. Хезна, брат. А юха эций ши? Возврат ма яц. ХӀунда аьлла, юха яц? Лава, со инзаре чӀогӀа фотошоп еш хила, цигахь къаьда ду просто. Иштта илшари? Къаьда ду, инзаре чӀогӀа фотошоп еш хила. Шайн бала хӀун ца вита ши кхуза? Хьажи? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Маршал, центр семейной психологии, семья чу. Семья баря. А. Вин дезир марчу кхуза главный. Ладно, цхьа проблема хьайица со. Короче, брат, а семья, а скандал, интриг, и движение. Семейный психолог ву со. А чё, хӀо хилча барт хуьлуш бац, это, да, ему там непонятно, что точно. Подробно хьадийца шу, а в чём это проявляется? Короче, селами 14, чётко 14. Цунна тӀехь баган чохь нанах ца бохуьйту, тхо ду цхьана суьйранна, короче, полный дальний ту, ана хьадоху дангар, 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 законно сакъоьрту тхо, о, ду кхо сообщение, хьо соьца аьлла ца волий, суна цхьа хӀума оьцуш яц, соьца бала бац, и цхьа хӀума шу аьлла, короче. Это единичный случай или есть ещё ситуации? Хьаста, короче, теркистехь ду тхо, синкъерам бу, хьабаьхка мехкарий бу, кхета, кегийна бу, ну, царна юкъа цхьаъ кхета, хьашиен цӀе кхоччохь, чӀогӀа хаза дуьйцу. Шайга цуьнгара номер яккхар, цуьнга халвар, йоккха движение бо, всё, бардел бо, всё, метта, аьлла, волу, короче, халвар волу, цуьнан царна, ас дуьхьал хӀара йо, кхета, хӀара йо, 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 корона, я, любой ча чаккхар, хӀара я, тӀаккха цо дуьхьал, короче, хӀара йо, лери воде, номер йоккху цуьнгара, тхаьшна связи долуш, аш долуш, и, короче, хӀокху полный, гуча долу, йо, хьо соьца халкъ ца ваьлла, со цхьаьна ца йига, иштта движение юкъ. Со кхетта проблемах, са ваша. Хьан зудчунна внимание ца тоьу, ахь цуьнан цхьа жима сюрприз ян еза. ХӀун сюрприз? Хьажал. Евросюрприз. И хӀун ю? Евросюрприз. Магазин европейских сладостей номер один в ЧР «Евросюрприз». Мы готовы предложить вам подарочные боксы и корзины, более 100 видов мармелада и лучший сервис. Америка еза, кендар еза. ХӀун ши, хӀума меттиг, тамал соккео, беб кхана еза дезас, беш кхуяю езас.